ile nganga whaafitai male. Bi inga ile atua le nei tai au. Ia o te whaafelo i tuai ma le whaaloro tele lava. Le pa ia mawalunga o le tātou o tinu. Vi ia lava le li. Awa o ia lava o le matai alofa. Sa ia au ta itai mai lo tau soifua mlo fo iola. Mai le nava ia sa atoa. Ia e o mai fo i le nei taimi awa lava le whaapoponga o le tātou porkalame. O le tue tepa i le ainga. O le vi ia ai lo na alofa ma lo na ngalilei. Whaafitai ilo nā tausinga, ia te utau umalava, pe lava na avatu le whaafitai, le lofa o le atua o lo manuiai ti tonu e kālesia, e o whai ngā luenga le atua o lo tautua ina le atua, malana ngā luenga pa ia, hape nā fo le anga le leifo o le atua, ia lo tausiai lo tau pa ia ma le mamalu, mai lava i maunga te tele se io i maunga iti o le tātou watanu, ia nā i o tātou tua asensina, I tonu o maota malao o fia lava e mafuta mai ai, le ngata i au te aronei au tinu I fafo. Ia whaafetai I le alofa o le atua. So se tasi lava o mafuta mai I le nei taimi. O lo o whaapenana i le alofa o le atua I a te oe, e le tu o le atinu, fia fo I le tu o le langi e mafuta mai ai. Ia o te whaafeilo I a te oe. E o whalofa atua I por kalame le tu tepa I le ainga. Ia te oe I le nei tai au. Whaafetai lava le ngā lulue. Whaafetai ia te utau uma lava o le umanawa mai ngā luenga. Ngā lolofo I le nei aso. Ia, mau fo isi whaasiri ngā mālosi. Mo le tue fo iatu I ngā luenga fo I. Isa taimi o mua fo I. E whaafeiloa I ma whaafetai iatu. I loutau ngā lulue pe o na whenga iai vi ia lava le ali. Pe lava na o abatu e le ma whaona tu ua le whaafetai ma le whaafeiloa I. I ngā luenga uma lava I o tātou ainga. Whaafitai tele le pa ia ma le malo Samoa na e whio ma o sau, e le ngata I te tono o New Zealand o tinu I whafu. Sa ili manuia mō tātou ainga. Hei lava na o abatu, a e manuia whaeaina Samoa, o tātou umalava nā, a lo manuia ai o tātou ainga. Peo na iei le ongo o le nei lava porkalame, o le tue tepa I le ainga I whaamanuianga le tue a wala mai le tino, loto, ma whauwhau ma le anganga. Ia lava o e whaafunga mai ele nei tai au, iei ni pe nao whaafitau li fo I ngasa o tino ia o le atua lava le fo mai alofa ia. Tātou te mālo loai. Ia, abe ia fo o leo e whai masui o le mālo nei o mā mafuta nei tai au. Vaitua fo se wha mai senga a inga o fitia le au pomsa, o le bala upa ia le atua. Ai tātou leo tele lava o le atua pe lava na ia whieta lai. E iai o ia, o ati ngā mawhaingita, e le te ese le alofa o le atua, o Yesu Kiriso I a te oe mā. Ai a manuia tā penanga, wa o taimi whaapenei, o le whai malangati, o le whai malanga mai, o toe sāminga wa tā penanga uma. Ai a manuia mea uma le anga le leo le tātou tapa au le langi. He lavo e mafuta mai ele nei tai au, whawhelo I atu proklame ale tō tepa le ainga I a te oe, nā lo lava le soifua manuia vi ia le li. O le nei taimi, pe lava na amataina tātou porkalame o la whiongpa ia la vale atua e amatai, e watu fo I se upu mai le whiongpa ia le atua e tai ai lo ainga ma lo ainga, I le nei lava vai esta, e vi ia le atua wai le lava le li. A le upu o mai le nei tai au, e au ngā tele mo lo ainga ma lo ainga. Maua le tusi le whenga inga tuai le tusi e Isaia, a tā upu e whāsu ma le whai upu e tolu. A wā o te lilingi atu le vai I le nuunau mati, ma vai tafe I le ele mātu tū. O te lilingi atu fo I lo wanganga I lunga o lau whanau, ma lau whaamanuia I lunga o e te tupu mai I a te oe. O le upu le mo lo ainga ma lo ainga, I ne vai a sa I sai e whāsu ma le wha, vai upu e tolu e te le se au ngā. A wā o te lilingi atu le vai I le nuunau mati, le nuu o mana o mia, le vai ina ia wheinu maulai, ma vai tafe I le ele mātu tū. E ola la au ma mea uma le whaatoanga, ona o le vai tafe po le vai o le ola. O te lilingi atu fo I lo wanganga, I lunga o lau whanau, ma lau whaamanuia I lunga o e tupu mai a te oe. Whaamanuia mai le atua ma lilingi mai lo na manuia, I lunga o whanau. Sa māma tina, tātou umalava, mātua, o le atua,
na te whapena na whamanuia, ma li lingi mai le whamanuianga I lunga o lau whanau, mā tātou whanau. O le upu lea, I saia whāsuma le whā, o upu e tolu, mo lo ainga, ma lo ainga. Whaftai whamalo le tau tua sunga le awao, ma le tau sala le tai ao. Whaftai tele lava, vi ia le li, o le nei taimi, ia o lewa whapena ona, ia I le tātou malo whaalolomia I le nei fo I tai ao. Whaftai lava I le alofa o le atua, I le tali mai o le sunga foi, wo o wala awina, te tasi foi, tulou lava mai ane swafa, o alo o le tātou watinu. Mama futatu le nei tai wo o wala awina, le tō whā, ia me titi lani, alo, o ia o swafa ia le sā, ia o le sunga ia le sā, atono lo sila fia le tō telo I tātou, ia na pespisenga me tūlanga whapena, sila fia ia lani alo, a o lona swafa o le tō whā ia le sā, me titi lani alo, o te whawhelo e atu ma le whaalo alo, wo o wala awina, ina ia whapena fo ina suma I avea mā tātou, mā lo whaalo alonia. O le amatanga le masina le nei, a tonu no tō sila fia, na tala inai tātou porkalame, le porkalame o ma ieifa ia onga le onga amata. Pio ne ele whatawa ina o le ngana Samoa, nā tau te manatua o le onga lava I le whatawa ina ma le pele o le ngana Samoa, ia me se fo le whaamanuianga le atua, e tātou tū ma nganu, whapena o tūlanga umalava. Ai, le lei fo I le atua, wa whapena fo na mai le nei awa no tau, le vai aso muli muli, le masina o uni. E a mai e fo I se fe au tau e awala mai se tasi o alo, o le tātou watinu. A wā o te loa se tasi le nei le tō whai a le sā. Le tasi o alo le atinu o lo whapena. O na pupula mai e le alofa o le atua e awala le tātou ngangana. Matulanga umalawa pe o nau tau sila fia. Pa anau na unga o mātua ma ainga. Ia o le a wha awau se tala noanga muli muliane nisi o vaenga. Ai mea nganga wha alo tele lava. Pa whelo e tuai lau tau whaare sā. Moli atu whaafitai le tali e ino le wala awa le neitina. Ia fio maia. Ia su mai tātou te mafuta o silsila mai. O silsila mai le tātou watinu. Pa fonga mai fo pe o na wala awina lau tau whaare le neitai au. Pa penana e awai mai tātou tala noa. Pa bati fo se au momoli ma tu whaati fo I manuia o le atua. E wala I lo soifua. Ma anor soifua ma le langi ma. Ia, manuia I lau sunga whatua, eti, ia, whawhelo I atuma, whatalo whatu le tātou porkalame, I le nei tūla al tai au, mai se le whawhonganga Samoa, ia, o lo mafuta mai, I le tātou porkalame le nei tūla, whawhelo I atu, whatalo whatu fo I le sunga la wao, ia, mai se le tau salon tai au, ia, mai se le ofisa mamanu le tātou ala leo, ia, mo le atu le ngang whaftai mo le avanoa, ia mwhaian tātou mafuta I nei tūla le tai au, malol soifua maua ma le langi mai lau whiunga whatua eti. Ia, whaafitai fo, whaafitai tele lava. Ia, nā o tau whaafonga mai, nā whaafelo, ia tō tō wha, ia le sā. Peo le nganga le, peo no watu. A matanga le masina nei, peo na, whaapena fo na wala a watu fo, ia te oe, tulou lava ina ia whaapena na I mafuta mai. Ona o te loa te lele tāua peo le amatanga le vai aso mō lava uni. Whaatawa I nai le ngana Samoa, mai se le whaatawa ina o le tātou whaasinomanga. O mana tuai e tāua fo le whai wina, o le nei lava māsina, I lea lava vaenga, I le tāua o le alofa o le atua I o tātou ainga, e awala mai, I tūlanga umalava o le tātou wanganu, o le wha Samoa, e mese fo le ngangana, lo tātou whaasinomanga, after I tele mo le talieina o le wala au. O te, le lava e moto le pā, a wailoa atonu e sila fia nisi, I lau sunga, ai, pa mole lava ma le whaalo alo ia se le lei fo I pa e sao no I nai o tua a ia o fia fo I le nu pe o le whaafonga mai fo ia o lo swafa o le sā me titilani alo ia le lei fo I le whaafonga le atinu ina ia si la fia e fo o tua a. Malo whaftai mo le avanoa, ia, o ia, pēna, sao noa ia le whiunga whatua, ia, o ingoa le sā, me titilani arovene alo,
o a'u o le wi'i o le to'atolu le matou fanauga o a'u la o le wi'i o le matou aiga ia o ou matua ia o lo tamā o le anā me titilani taeao taito alo pulou mai le nu'u o sa'anapu ia malie ia lauli'i Amerika Samoa ia ma gagaifu i le faga o lo'u tina ia o avei alo ia mai le nu'u safua i lana malava ia ma magiagi ia o peona tau ia o a'u le wi'i o le totolu o le lumatua ia o lo'u tufine o Farosa o lo'o galua nei o ia i Iapani o lo'o galua e fa'afaiaʻoga i Iapani ia soso'o mai lea ma lo'u somatua o suga le fa'afegaiga ia neli alo ia o lo'o galue o ia i le ekalesia e fakasa i Albany i nei ʻaukilani New Zealand ia so mai lea ma e tali atu na le tusa ma le fa'apili ia le fa'afetai ana o tau fa'afoga Samoa o le tapuaʻiga mai fo'i ma le fa'afoga tapuaʻi mai ua ofesili lava ua a'u te iloa e tāua tele le tagata ma lona fa'asinomaga ma ona tua'a ia lanā o tau fa'afoga ia pei ona ia tou laulauina fo'i nai ona matua ia fa'amolemole lava ua lelei lava o oe na e soifua mai ma e whanau mai i te tonu o New Zealand nei o te iloa lelei lava le vaenga lea o te whaafitai fo'i le atua le nei ainga a le ialu le mapur kalame o nei matua fo'i pe no tau whaafonga mai iai o se ulungali tulou lava vaeane suafa o se ainga talavou na fio mai Samoa ia mai pe ona ia saunoa i le tofine ia Farosa ia e mai se le uso wa vene masunga whawhengainga e whakasa i te tonu Albany ia pe o te lole vaenga mātutua lea a le li leo lani tulou lava tau whai ale sa pe o te lei loa tele ai pe na o i loa o na tua a ma vaenga mātutua lea au mātou ga lulue whaatasi i tonu le ekalesia whaapotonga ke usiano Samoa i Henderson pe o ina no o iloa ai le nei ainga talavou. O le ala lava wa o bala au nai o le tāua pe no tau whaafonga mai lana saunoanga le nei taiao. O ia o se tasi o alo soifua i te tonu o le nei atunu. Ai o le ngangana o lo e whaafonga mai ai matulanga uma. O le ala le a mai ese fe au momoli mo tātou. Whaamole mole lava lau tau whaalisa. E saunoa lava i lo soifua tupuai. Ta te ia la utala wale o utala no atu whaatina i te mila utua nai. A la utua whare sa oe wa oe soifua mai nei. I lo soifua mai i te tonu i lo ainga. Pa mole lava i lo soifua mai i lo laititi. Ma tūlanga uma peo na tau mawhai tā ue wasife au. Le tā ua i tonu o tātou ainga peo le nela purkalami. E sao noa i tūlanga i lo soifua mai. Ma lea o ina foi. Ngana ia e meisi foi e kalesia ma tapua inga matulanga umwhapena. Whaftai mo le whafsili ia mesena wanoa o le matua ainga sa matou na taunu mai o matua i nei New Zealand ia sa mau ia i au kilani sisifo ia pe o ia i mesi na matou feola ma mai ai matou mau lo tofine ia mana uso matua o nei ai mesi i au kilani sisifo sa matou lea o malitemi nei o lo matou no foi nei mesi i tūlango awa ia sau mata mai lava i le aonga whaiwhe au pe le aonga whaiwhe au i lalo le teiteinga le sunga toina ia Reverend Lucky Slade man whaltu ia tiri ia pe o i lava sa mata mai ai le lo wola au awina i tonu whaingo suenga whaiwhe au aonga sa ia mai lava laititi mai lava le vasenga whaitau pi ia si o atu lunga
i le vasenga matutua sa unga i Royal Road Royal Road Primary School i Messi ia o le whainga o le matua ia pe e whaasolo wengan ia la ua Royal Road uma ia la uso ma o tausonga o lo tu fine matua ia whaasolo ta Royal Road matua o uma lava i Messi High School i nei Messi ia whaasolo tua i University i le tūlanga o le whatau ina o le ngangana Samoa i tonu o le matua inga male o le matua o le tuputupu ae. O te ilo lavo tonu le ekalesia. Tonu lavo le ekalesia sa fufua mai aia le nganga lea o le whatau ina o le ngana Samoa. O te manatua lava ia te ilo sila fia le tatua tunu uma masani le totele o tatua tunu. A whaine ia tapenanga o suenga o le aonga whiwhi au. Ia o le whaitau tuspa ia o tau loto o le matao pusili sili. O te lola i le tusi matao pusili sili. O e whatulanga mai a ia whisili matali. O te lo. Peo i le sa tele na iloa i le ia vaena le whafonga tunu ia man le iloa le structure o upu o le ngangana. Patulanga ino o upu male ngangana Samoa. Ia whapopo atu ai male le aonga whaitau tuspa ia. Ia o te ropeo i sa te le lava le ngaluenga whaile sa whai. Ina ia mato malamalama i mai loa mai loa le ngana Samoa i te tonu lava o le matou a inga. I o masani al matou fale, vaena le whafonga. Masani al matou fale le whasamoa. O te whaftai au le tua. Ono o matua. Ele iai se nganga ma se whamafo whape ia nga i tele le ngana whapretania pe a nga i tele le sa tu mai ale vanoe e matomatua. Ia po fele mea nga ia o masani a matou ile whasamo e tono matua inga. A alu alua wananu ia ele sea whaina. Pe ole mea nao te whaftai o toe nofo mo mawhau i lo wala tupua e a mese matou manai o te i le lea i o se pressure le whamamafa te o te loa isi sa lele communication sa lele fesota inga ma matua na lia lava le i se nganga whapea ai sau le fale whaasana e whaasamoa pe tu mai a leva no e tala foile o matua ina ia pe Samoa pe nanu pa ole me ia malamalama ia tai lava lau so fa alo ma nei tele le vaenga le wa eta ua le ngalu lua fa tasi fo tonu le ekalesia ma le fenga luenga le atua ia e me se fo ina yo matua after tele lava le vaenga taua i lo soifuane ma lo fa lo tele lava wale o lo nei o pena e no fo ai lava i tonu i lo ai ngai taimi uma pe pesa i se taimi na e alu ese tuai mai lo fale mai lo ai nga monia o ngai nisi tu le nei tunu a la fo se taua la o lo soifuane ma o ngai tonu le ekalesia ma lo ai nga na fa pena so sani ya te o to se mai i nei i tonu lo ai nga Faftai mo fafsili ole ina wa mai o wawa o le high school secondary school i Messi High School o le tausanga lua fesutasi sa mai ai o lo secondary school ia matanga lua fesulu lua ia sa maua leva noa ma faftai le to sa maua leva no scholarship ia o te aunga i lo University o Tako whaawawa ia awa onga ma susuenga i matau buta musika. O le lua fes fulu lua lana o na usifia i loa i lo i le nuu malurule o Taniren.
I lalo e motu I sauti. Ina wo taunu atu I lalo I Dunedin. Ia, sa langona lava le fate ia foi. Fate ia foi le suinga, ele ngato le suinga le tau. A le suinga le siu manga matu langa wa ia wa lo langa atosa. No ola mai ai I Aukilani. Ma ina wo sifia tula no. Ia, se foi langona ai o te whaftai au le tua, o te taunu atu la lo I Dunedin, I tane tini. Ia, o lo o mautu le leia I le nuu I la lo. I le nuu tātou lava tangata Samoa, ia, sa au ai atu le e kalesia e whakasai le lo I Dunedin. Ia, sa ngalo el sungal tu ina ia posala tio man faltu ia Filipa. So ina wa sifia tu lo sa I whaingata tele le transition lea mai lungaini. Ona o te taunu atu lo ia olo iaia nisi o tau ainga ia olo mautu fo ile kalesia. Ia pe paulavan mea ole le taunu atu lo ia mawha wau atu ia tu langa pe ona masani lungaini au talvou ma tu langa whapea. Whaftai lava whaui la bea lava e sao no le tūlanga lea whamole mole lava. O le wala awina lea ma skola sipi le na mawai oi le wata o tu tasu vaina tā ua lava lea. Wata o tele o tātou por kalame ma ainga lo whaafonga mai ne tau. E so o tele lava I lātou te si la fia oi inisi. O le fusi si la mai nisi e whaafonga I lo leo le tūlanga leo le musika. Ai whaafonga o lo piseina mai ane le suafa sa lani alo. A le tae la ne leo wha le ala lea. Pio le mea lofa lea le tupena e taua. Pa manuia lea tua e atu oe awala I skol sipi na e al watuai. O le tulanga la le ufa manuia nai oe. Ma wa o oi nai. A le fo wha whetai wa e tue tapua I fo e tapua inga lotu. Pa pena I fo en wha awa wina pele lofa o le tua e atu oe. Ai wha mre mo lava lau tau whale sa. Ile musika le pe ona ile lofa o le tumla ni wha manuianga. Na whaia sesi ate oe tilo lava lani ia sauna pese po oe lava ia na mai ia le tua ia te oe po le mea lofa le tua pe ona ia male whanau nau ta inga ina ia wa oisi mātua e whape atu alu e te avea oe ma fo mai ave oe mwhaia ave ai pe e sea whape atu alu avea oe matanga te pese ai o le lofa leo le tua ati lau suma I sano le vai o le pena pena na fai atu fo ina yo matua ia te oe wa atu na whaafonga mana ia lo leo Whaftai mor whafsili o una sa ave au o matua e whaonga le aonga piano ina wa ono tausanga ono pe fitu e tausanga ia mai lava le taimina ia eo lava le taimina o le o te fia lava le musika ono lo uso malo tu o le matoainga o ma ia fia lava le musika I tulanga ese musika ina wa tola le ono po le fitu o tausanga ia o alu lo e whaile o aonga piano mai lava le taimina whaasol solo ina o matua ia o te loe to tele le o silafia ia o le tangata pese ia wa pese ai o lo ngaluenga fa musika mua lava o le ngaluenga fa fai pese I totonu ale kalesia pe yo ile mafuaima na fuaile lo fia ile musika ia o totonu au talvo totonu au fai pese ia o le tausanga nei a toa ile se fulu ono pe se fulu fitu tausanga talo na o ngalue fai pese I totonu ale kalesia ma e kalesia ese leo se nei faolvi ngole tua longona lava le fatauva faftai le tua ia ono le faunga ina o le taleni ele o se taleni fo ina fosia ele fo ele o se ia ele o se fape na famalosia le ai ole pe ona fai tu mai lava e o matua le
ma o fie lava e whaau le musika ma tūlanga ia lea la o mai na o matua ma o skolasipi atu ila lo. Ia o fai pese a o ngalue whawhai pese. Ia na iaile o le luafe sfulfitu sa tatala ile le siti el mato o talvoa o mato ngalue I tiara tu. Le au talvo I tiara tu lalo te tengo le sunga to ina. Ino mai ale CD na ile manatu. Te mana o foi le tu sina taimi whaolo laila o wau tale ni wha tangata pese. So le lao na tuatula mau foi si whamanuianga ala I funding ana malo ia o mawhai e ona release ia o pese pe ona ele alo o paiva male tui manu le o silfia le tato atunu ia pe ole o mea uma Pai lava lo fa la via lo fa lo tele lava lo to falsa o le se itu atu lava fa fe lo etu fa lo alo lo fionga savea e atawa pa mole o le tai mo tato fa salon fa business pe fo na masanyai pe o le te pai le ainga pe lava na abatu le fo sanga le amatanga le fa no no lava ne por kalame ina ia abas au moli au wala I ngā luenga tāua I tonu I o tātou ainga. Pāwhitai tele lava leo o tau whaafunga le forosanga a le tau wha ia tātou mālofo I le ne tai au ia le sāpe o na le funga ina le tāua le o ina mai o ia o se tama tu lo le swafa na soifua mai o alo le tātou na soifua maola mai I se tonu o New Zealand nei. O le mea o tau mwhaina abatu le porkalame. O le whaatawaina o lo wala o ina tamama tina la o ina o alo mawhanau I le ngangana Samoa. E mei se foi le tuina atu tonu e ka le sia pe na iei le te leo le sao o lo tau mawhai ai tonu o ngā luenga le atua. A le wha o ngā ina foi o le tāleni wa amai e le atua. Wa ese uma ngā luenga ma wala o wina le atua pe o watu. Ioi e tofu lava le tangata Mahalo mawhanau ma le vala a wina, o le tāleni o mai e le atua. O le wafa o ngā ina e le nei au auna, o le nei fo I atali I tulou, I le mea alofa le atua. O le awha awau pēr le talanoanga ma le tō whai a le sā. Wai te le tā ua e o mai I o tātou ainga. Te le o le wha au tā ua pe o na mai ma o mai. Te o na watu le whai upu, na mai le fiong pa ia le atua na amatai ma le isai e fasi ma le wha. Ai upo tu le whai mai. A wā o te lingi atu le vai I le nuu na umati. Ma vai tafe le ele mātu tu. O te lingi atu fo I lo wanganga o lau, I lunga o lau whanau. Ma lau whaamanuia I lunga o e te tupu mai a te oe. Whaamanuia le atua. I lau whanau. Lo foi natu I atua I whaatino I nai lo tiu te o le tamā malitina. Tatou umalava I alo ma whanau. O se, e o te amaia, se whaate te inga nei teimi ai le tui fo I le sunga. Ia le sā. O le whatu o te toe mātua I whanau e fua mai. Te tepa I le ainga, o a mai o tatou ainga. A tonu peona e whaafunga le amatanga le saunoanga. A tō whai a le sā o nai o na mātua na o mai. Se ainga talawo tono New Zealand nei, pa manueina le atua. Leso te whaafonga mai nei iai. Nei ainga o le ulmatua, pe o nei iai fuarosa, o te maita I whaia onga o lo o iai Japani. Le sunga le whaafengainga taulangi, o lo unga lua I Albany le ekalesia whaaproton ke Usiano, Samoa. Tō whaia le sā, me alofa le atua. Pa nau masoifua mai New Zealand nei, tautala I le ngangana, whaamanuia I le atua, le whamele upo le atua o te lilingi atu foi, lo umanuia ma lo unganga whaamanuianga, I lau whanau o e tupu mai ate oe. O se whawhangu, mai le nei foi alo le tata watinu le tā ua lo na soifua mo oe ma. Te whaawau le tata noanga le sā, whaamole lava. Whalongolongo I nisi o pese, tele ni vi inga peona e tā ua le whaongaina o lo soifua ma lo wola. Lea o ina vi inga I te tonu o le au whai pese e ka le sia. Ngā le mātango fia a tonu o se fia ngā tele lea.
tonu e kalesia le sunga le toe ina. I le sunga i le toe ina malo malo ia laki slade ma le toe ia tewi. I le baba ai atu fo o fuo le ngā luenga le atua estasi o alo ma whanau le e kalesia. Ai le ngata fo i le o na i o mātua. Awa alo baba ai atu fo i peona e tā ua. I le taimi o tuna i le ave se tasi le vi inga mai moni lava au. Ale me moni lava. A tonu i talo lilo loto o mātua o le whawhitai i le atua. O fua mai ngā luenga a wale o ave nei oe. O le pai pese tonu e kalesia mo vi inga o le atua. A le foi peona e tau whamania ina foi oe tūlanga. Le o sila le laulangi peona o vasina o tau sila. Sila fia li tele o taimi o lani alo. I pese peona ia tūsia. Pamre mole lava se esa no le vaenga le tau o le taimi lea. Wa e no foi lava oi matusi pese. Peona iai o lo lava fina ngalo po ma fau wa mai le atua mo oi. Lalo langona ia i le vaenga mo sau whaamalu si au foi. Monisi o whanau o lo whaafonga mai ne taimi tāpur kalame. Encouragements for the young people that are out there listening. Pamre mole lava. Whaftai mo le avanoa o le ngaluenga patu pese ma le tusino pese le tatu ngangana. Ia le se ele whaingofie, tiro sila filta tunu ele whaingofie. O le awala e tele na tuseo pese ia mateng e se uso le matenga le lue whaatasi. O le alo le sunga le toina ia efu ma le faltu ia hana ia o longa le lue i le kale si e whakasa e ngue se uso le sa mamasani mai lo i taniran ia o le whetalenga ia vaina lepa Livingston efu o le tele la matenga lue whaatasi la le tusi no pese o le peole awala e whai ia mata mafufau po le ase po le ase theme ia tele lava ma ia maatonu se fautuanga lea ma se sosoani mo nisi o alo o le tatou atunu lo fafoga mai mata mai a tonu le ainga ia le mea e mama faufauga a mata tonu le ainga po le ase feau e ono mawhai ona mo lia i se me tutupu tonu le ainga po le ekalesia awa o mea o tatou ele ni mafufau e tau fatu pe it's very real ya tatou ia me tutupu tonu le ainga o te mamatina pe o ia amata ia le fatuina ma le tusina o pese ia ona alu lea ua tau maua sina ata o le si vaenga tāua o te iloa e tāua tele i le fatinoga o le galuega lea o le iai o seisi po se matua ia po se tagata e faatutuina e mafai ona sosoani ma teuteu ae maise a mo matou ia e laiti i le gagana Samoa ma le malamalama manaʻomia lava sisi e sosoani ma avea ma faiaʻoga foi lea mafai ona leai sesē le upu lea pe manai ae toe pe o le process na ma le auala e tele ona magalulue ma se uso le fainoa fai tusina o pese ae o te faamalosia ia i le tatou agagana ia encourage pea le tatou atunuu aua neʻi fefefe ma pe tutu mamao le tatou gagana ona le malamalama o te taʻusao tuama le agaga faamaonu o au se tagata e moʻi lava e mafai ona au tautala i le tatou gagana ma o lesi tagata e umi lava se taimi o galue se pese one ona o loʻu lē malamalama ma le lua ona o loʻu faʻitete ona o loʻu faʻitete le gagana pe o le agaga lava na ae e lē avea la loʻu lē malamalama ia po so o faatauvaa ma mea laʻu lē taumafai ai pe o le agaga lava malia lava e ese le manei o saunoaga wa o mea umane e tāua i le aiga Yona e saunoa
e te fia e fai ai ese lo whautauta. Wa o isi me ia, le ta mumoli e tulava tato por kalame ina ia o ina fo le whanau ina ia le whaaloalo pila wana o watu le amatanga ta por kalame. Le tangata anu Samoa le whaaloalo o le ngangana ia ai maise o le whapena o na iai na tu whaatu ma le whaete pena e ta ua le vaenga lea. Le whaete tene isi se e nau lo loto alo e mana umiel fo sosa. Wa onga le lei umai o lo whaafonga mai foi. E o foi ia te i mātou tu lo lava mātua te leo taimi. E a oa o foi le whanau. Ina ia iei le tautau te le lei o le ngangana e whaonga ina. O upo e tau tala atuai o awala e momoli e tuai pe ona e. Tana mana ia tele. Aftai tele lava i lau tō whaale sāpe o le whonga ina o ia vaenga. E pia lani pese fau o lewa o tō tā pena iai. Mo saimi o mua na se ia no tawa tu le lisi vaenga tā ua lava lea o te pia. Tala no atua ia te oi. Paftai, o te minei o whaisina levo manga lue ma le tō whaia vaina lepa. Ia i lau siti fau, o te minei na, ia o sira whia lea tunu, ia na le lua pese i u release taitasi. Ia o te minei o ngā lue ia i se puino siti tele lava pese ia au te ro tele pil tato tunu fai lava sina tanga tal ngal wenga le pese male ia le oro ngal lu ma lia to malu so ia vaina lepa a tonu se taimi le fai ngol tau sanga ia ona fa fonga le tato tunu ia i se tama fai nga fo ia mato vaenga pa mole lava o ta ia le vaenga lia mai a te oi o se alo Samoa to low level swafalisa. So for my tone in New Zealand, being a New Zealand born. And yet esele te leo le alofa o le atua le whaamanuianga le ngangana wa e sao no iai. O le whaalo alo fo i matulanga uma pe ona e sao no iai. Whaamanuianga ia le atua. Pe lava o le tū manganu o le tātou. Atunu o le ngangana o le whaalo alo ma le alofa. Wa mea lava ia ma le vā. Pe ona e sila fia tātou iloa. O lau fautuanga wa lea o nai o tua o ni mātua no mai o talavou. Lea sau fautuanga wa o te lo to te la foi. O nai a inga talavou po o ta mama tina tu lon pa ia mana manu tātou tu. E fio mai Samoa ni vai tau. E nau lava ina ia. Ave na mau e ta mai sile. Ngangana whapeta. Ia te oe mai lau experience pole lau soifuanga ma lau ulang. Plasa o saunoanga mai o estasio le whanau. I e o whaafonga mai. Wai te lele tawa puna o batu. I le ngata o laungangana e whaonga ina. O le o te lo, le tusino o pese. O le o ino vi inga I tonu o le e kalesia. O me alofa ia le atua. Lasa o whautuanga ma le whaano alu tele. Au whaafonga mai e tata o tunu o le netei. Whaftai mo le whaafsile a misile wanoa. O le so wa fatou fotuanga fatou va tu se mal fafsil o le vaitau mal vaitau mi le tato iai I ngaso longo so fuanga ma le na lulangi no iai ele o toi fata ua tele society por society lo tato peolo tato so fuai ele mo lava le ngana fa per Tania ai lo fa le finga wenga ma tu langa fa pia ia I tangata e malama I ngana e lua pe siliatu pe se tasina fotuanga mai lava lo lai titi ia le wota fi mau lava lo to matua ia o le multilingual ia tatu mafafaula o le au ina ngana fa Britania fa popo toi malangana Samoa te le lava le ia vanoa ma fa manuanga e ono ma faiona mau mai le tua ma I totonu ngaluenga ma awaonga e ma faiona e mau e foi manuia a inga pe tatu nau lava ia nei tatu foi lea nau ia aole ia nanu ai ngalo ai lo ia le fa manuanga o tua atu pe
mautule le uma ia le ngangana whaperetania ma le ngangana Samoa e mau e fwoi e whamanuianga mawanoa a me se mo tato ainga ia o loanga i me Samoa ia ni tato ni tato nau nau te lele a lo o iai le oa ma le tamao ainga o lo o tu atu i le tato i le au au ina ma le malamalama i le tato ngangana Samoa te logo Manaya. i Manaya le fwoi telepo le tato ala lea. ia pesi Aftai. Ia, o se vaenga lea o te fia vatu te fisilia tuai. Nasi le fia nga tele i lo loto. A vaenga muli leo le tafa atanoanga. Ua o maua le tala. Ua o whaalongo ia i o filfilia nei o se au ona foi le sa. E au ona malofa i ngā luenga le atua. E awa i tuo i whonutanga le e kalesia whaputong keusiano. Samoa. O lea wa o maua le tala wa. Abia nei oe ma. La tono lava le tau o le tai po le whaululunga o le au talabou. Ale e whakasa. Amal mo le wa o i. O mele lei uma ia. Mo le whafua tata o tunu. O le tāua le puna o se alon whanau New Zealand. Tau tala le ngangana. Te le whaamanuianga le atua. Ai o te tono le e ka le sia wau. Ai e mita le loto wa ula vai el tina. Ona o te vai i tu uma ye le alofa o le atua mana tāleni. Malona alofa ia te oe malan whaamaniang. O le o whaalongo o filfilia oe. E avea mataita i whono po le whaululu. Amo se e sauno le vaenga leo. La tonu lava le vala awina le wa amai le tu etu. Ai o te mautinoa. Ana silsilane tu lou le e ka le siama. E te le tautala le ngangana. E le ye fo ile. Ai o le alofa leo le atua. Whaunga nai oe. Whaamole mole lava se isa. Ai maise o le pe ona yele pai aso ngan samo le ngangana. O le whaasino manga. O mea uma lava pe ona. O i loa, o le alofa leo le atua ia te o istasi o atali, po i te tonu o le nei e tunu, sao no ia whaamole mole, le maenga lea. Aftai, ia o le tausanga nei le sa mato awai atu le fontanga i malua, le fontele pe ona, iai masani tausanga teitasi. O le vaiaso mua la le fono ai le usui le fontele, e whaatino ai le fono ao tupulanga le kalesia o le tausanga la nei o le lua i leo tausanga talu na whaatino lea fontanga ma o le tausanga la nei ia sa filifili e lo whatau vaa e vea ma suitaitai fono lau a fono le fono ao tupulanga le kalesia ia ma o le tausanga fou ia i le rofa le lia ma le ola manamalosi ia le au se atu ai i le tofi o le taitai fono lau a fono le fono ao tupulanga le kalesia e whakasa ia pe o le tali atu le whaafsili no whionga whalitua Ia, whaamalulu watu wa o mea ia le o te tuliloina. O vaenga uma nei wa o whaalongo iai o na o whaapelea. Pangala vale alofa o le atua. Wa o whaalongo iau bese besenga. Wa o whaalongo fo i tūlanga uma nei iai i bese o lo o taina mai le tele wala leo o lo o whapenan bese mai le autalavo. Mai o lo o whapena o na o wa iai o oe o lo e taitaina le au whai bese tūlanga whapena. Ai wa o toi maua nei fo i lata mai nei le tala pe o nei ele lu whaatanoanga ma le sunga le o ia tawai mai Samo. O inana o maua mai ele tala. O no whapele pangale te leo le alofa o le atua. E awala mai i se tasi o alo ma whanau. Slow lava pe ona o abatu. I lau forsanga le amatanga. Tai au uma a masai por kalamele nei le ngata ina o whaafetai, whaafelo itan. Au te whaafetai i pisi nisi o ngā luenga le lei uma o e o whaeina i le atua. Nā fio mai a inga i musira nei sa ili manuia mo a inga. O oe lai lo ma fau o te mori atu le whaafetai mai por kalamele te Tepa le a inga. Ina i o tua a o le e ka le sia ma oe peona abatu. A manuia se a inga. E mita e fo i e tia wa o tina Samoa.
manuia fo'i la ia lau tō whāle sa me titilani alo. O te mita fo'i. Awa o se tasi o alo ma whanau o le tinu. A tona whapena whanau na unga le pur kalame a tō te pele aina. Ma langona fo'i lo tangati Samoa umalama. Pio na batu. Whanau na unga, mamoli atu pele pa ia male malo tata o tinu. E te whaafonga pēr lava ia o whamatalanga e whai atu. O le manuia o lo ainga o alo ma whanau o le nai o tō wa au. Sanua nei lava le tō whaia sa vea, tō whaia le sa. O le tāua o le ngangana. E mwhai, nei a pele le tele le sanua, not just bilingual, multilingual. E le pena ia tāua, i tūlanga le muli nei, e tāua fo i le vaenga, pangale tele o whamanianga. Tono le nei a tunu ia o onga, mwhai ai. Ia o ai lava ia whanau i ngangana is. Peo na ia saunua, e au ngā tele i ngā luenga. O tau tala lava au o tele o whanau fo i lau whanau. O le au ngā ia o le ngangana. O mwhai ona tele le whaia ina i tonu o ngā luenga. O ne me whaina wha o ngā ina i ngā luenga i tonu o fisa o loia o fisa o whaia a whale a onga. Le ngangana le maua le whanau. O le ofisa o whaasalalaunga o mea umolo o ngā luei. Mawhai na tele awanoa, ona o le mawhai o na talanoa le tātou ngangana. Lau tō whā le sā mō 9 minute i e te toi o le tāpō kalame. Le ase si mea te fia sāu noa ai mo le whaafonga tāpō i le tātou watinu. Ale nāwo o bat sā mo o tō whaafonga le wala uwina o le nei alo. Pēona o le tātou watinu. Ono te leo le lofa o le atua o le tāleni o le wala uwina. Pata waina o ia o le tama tulou Samoa. Lea fo'i la o le sasi vaenga tāua o te whiawat. Ona o avea nei oema ala uwina. Wa avea o le matai le ainga. Ia, whawhetai mwhauna e tala no atu i lo ainga. Whaatino ina o tiute i te tono le ainga peona. Pa e le swafa i ate oi. Gotu nei teimu so sau noanga muli i nai o tā minute ia o lo te toe. Ia no whaumai. Whaftai eti le ai e le toi whasilia se tala pao le mo le atu le ngang whaftai i lo fionga whaltua ia maisele ofisa mamalo le ala leo mo le avanoa whayon tatu mafuta e nei tu lal tai au longona lava fia ia le ngata le longona lava whatau vaa ia o ia lau nei tangata whatau vaa o manatu mai ai ia ai o mea malava ia foi pelvi inga le tua ono le tatou porkalame ia silafia le tatou tunul porkalame le toi Tepa le ainga o le na sina toi so atu le malenga whaaloalo i mamalu le tatou tunua mai se nisi o ainga talavou o lo o whaafonga mai le tatou porkalame ia o le tatou ngangana tatou ngana Samoa ia mai se le tatou o la whatutua o le tusi folau lea mo tatou whanau e mai se le tatou ainga mo se lumana i manuia o te matua i tonu lava i le upu lea o le ngangana ma le tatou o la whatutua o le tusi folau lea mo le manuia o tatou whanau ia mo tatou ainga ia manuia tele ia toi temi le tatou porkalame eti ia la foi se upu po se anga o le tautamali ia e lau whaafonga mai se le whaafonga anga Samoa ia malu ave i whale lo tō whinangalo ia poto lava le tautai ia e lava le temi se ai ia te mo le atulanga ang whaftai manuia lava ia lau whionga whaltua e mai se le sunga whawhengainga tama ia mai se le tapo inga le kalesia ia mai se le whaafonga anga Samoa ia ma le anga whaaloalo whaftai Whaftai tele lava ia o le saunoanga le nā foi po le petalenga le tō whā ia le sā me titilani alo o wala uwina tulou lava le swafa le nei foi alo le atunu e papenana su mai awai te le se te au tāua e momoli atu ai mō tātou ainga. Man tōpur kalame te Tepa le ainga. O le manuia le tino loto ma fau ma le nganga. Pēna saunoa le tō whā ia le sā.
Pau lava le ngā luenga ma le tau mwhai mai fo i ato whaare sā maune. O le wha manatu o tāu o le alofa o le atua. A wale manuia i tutonu o tātou ainga. O le nai o tau ao mo tātou lima. Tau wha manatu lava i ainga tala wau tu lo ma le wha alo alo. O lunga li i wha ato a fio mai Samoa, wha ato a mataina fo i. Pe wha ato a ainga fo i tono New Zealand. Ia ia o tau walo ma whanau. Ia wha mole ma na tua le tātou ngangana o tūlanga umalawa. Ma le vā lava pe o na o inai, e ngai whanua i tātou umalawa, ia lofa o le wha alo alo, i o tūlanga umalawa o le ngangana, ia e meise le tātou vā, e o inai, ta mai le soifua. E meise o mātango fia pe o na sānoa iai, e whitalai e li tō whā ia le sā. A vea ia nei por kalame le nei tai a vea, o se wha au foi, tu atu ina, pe lava na abatu. O nai, la ngona vai ma le whaatau waa ma nei por kalame, e watu ia te utou. Ai utou lava lo ia te utou le whaitalia, wale manuia o tātou ainga. Na o whaitawina ma watu le upu mo tātou ainga nei vai a sā. Tusia i saia, tu e whaamanatu, lona ma tā upu e whaasu mo le whaa, al whai upu e tolu. A wā o te lingi atu le vai i le nau mati, ma vai tafe i le ele mātu tū. O te lingi atu fo i lo wanganga i lunga o lau whanau, ma lau whaamanuia i lunga o e te tupu mai i a te oe. O le atua, Yesu Keriso o i o le vai o le ola. Sa ili i ai le lingi mai e manuia mo oe ma lau ainga, ma lau whanau e manuia ai o tātou ainga. Whaftai tele lava mo le talieino i mā ua i tōni o tō mōta malawa, pēna mālia sao noanga tō whāia le sā. E la fo se upu ua whaale tonu, ia, la fo i e nu le aina, a le talo lava, iai lava se ainga pe o lau tala e whai atu umai tai whapene. A tasi lava se ainga, pe tasi se tangata i au ngā i ali porkalame tō Tepa i ainga, le vai asu bi ia le li. Whawhetai tele lava, ia o ngāle nei por kalame whangwai lo taupa ia ma le mamalu, lo whaafonga mai le nei taimi, ai whamanuia lava le atua, lo ainga, whapenāna whamanuia oi e tāpenanga umalava ma i elfi le mu, whamanuia fōi le atua, au tau whasāwea mu fufuanga uma, e manuia lava i nai o tua a, tua fine ia a meise fōi le sunga le whawhengainga. Ia le file mu o le atua i lo tau ainga, ia e meise fo i a te oe. Ia, whaatai tela ve tali e ina o maa ua i toni o tau mōta malawa, a manuia le atua ma i eilo na file mu. Ia, whapena foi. Ia te i maa ua i eile anga lei o le atua ma ia manatua, o le atua, o le ali ia, o le matai o ainga o malawa. Ia soifua ma ia manuia.